Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Mari mulihi kita ngorati kerna bahan PJJ-nta i bas minggu enda, si ibuat i bas kitab Matius pasal 22 ayat 15 seh ayat 22. Tema si seh man banta i bas minggu enda emkap bereken rikutken patutna. Bereken maksudna i jenda berhubungan ras bagaimana kita membayar pajak terhadap pemerintah. Erkiteken temanta i bas minggu enda ikawitken ras konfesi tentang pemerintah. Kekelengen Tuhan, belakangen enda melala kal siidah berita-berita kerna ketidakpuasan ntah pe kekecewaan masyarakat terhadap pemerintahan Prabowo Gibran. Mulai arah kurs dolar yang naik terhadap rupiah, wari enda siidah dolar hargana sebesar 17.800. Itambah kal pidato Presiden Prabowo si ngatakenca masyarakat desa tidak butuh dolar. Adi menurutku enda labo sada kata pergegeh nandangi masyarakat, tetapi enda emkap sada pembodohan. Tole ka, utang negaranta ertambah setiap tahun. Icek kami per Mei 2026, utangta sebesar 9.200 T. Adi sibagiken ras seluruh masyarakat Indonesia si jumlahna 28 juta, e maka hasilna 34 juta per orang. Jadi, kita kerina masyarakat Indonesia lit utangta setiap orang 34 juta terhadap luar negeri. Tole nari, bagi melala siidah kalak si mengkritik program MBG, makan bergizi gratis. Nina bergizi, tetapi melala siidah i bas berita, anak-anak siswa-siswa si keracunen memakan MBG enda. Nina gratis, tetapi enda me lit program enda erkiteken masyarakat membayar pajak. Ya, arah pajak enda ndai, e maka ibahan program MBG. Berarti enda situhuna labo gratis nina ka. Melala denga masalah harga kebutuhan pokok yang tidak stabil, harga sawit yang turun, pidato presiden yang sering sekali blunder mengecewakan masyarakat. Jadi, melala siidah kekecewaan masyarakat terhadap pemerintah, labo hanya tingkat pusat, seh ku tingkat desa, i ja melala siidah jalan-jalan di desa si la ipekena-pekena. Enggo pe ndekah i je ceda, ipediat je lalap ceda bage. Kekelengen Tuhan, adi sikritik bagenda pemerintah, rusur ikatakenna, "Kamu jangan hanya mengkritik saja. Memangnya apa yang telah kamu berikan terhadap negara ini?" nina. Melala enggo sibereken nandangi negara enda. Salah sada kewajibanta man negara enda emkap membayar pajak. Enda emkap sada hal sumbangenta terhadap negara enda. Adi siidah i bas negaranta Indonesia enda kerina ipajakken, mulai arah PPh man pegawai ntah pe PNS, i bas slip gajina lit i je PPh, pajak penghasilan, ya, arah gajina bage. Pajak pertambahan nilai ntah pe PPN, tanpa kita sadari, setiap kali kita belanja di mall, belanja online, makan di restoran, lit kerina pajakna e, emkap gelarna PPN. Pajak bumi dan bangunan, lit rumahta kena pajak, lit rukota kena pajak, lit tanehta kena pajak. Pajak kendaraan, lit mobilta, motorta, kerina kena pajak. Itambah ka misalna pajak biaya cukai, pajak barang impor, ras si debanna. Kerina ipajakken i negara Indonesia Raya enda. E maka, Penungkunenna i bas wari enda kekelengen Tuhan, melihat banyaknya kekecewaan masyarakat terhadap pemerintahan si gundari enda, apakah kita masih perlu membayar pajak? Mari siperbagesi bahan renungenta i bas wari enda, gelah sieteh kari bagaimana sikap kita sebagai orang Kristen terhadap membayar pajak nandangi pemerintah. Perikopta ibuat i bas kitab Matius pasal 22, enda menceritaken kerna uga seharusna kita membayar pajak. I jenda iceritaken kalak Farisi rikutken ras kalak si parte Herodes nari ersada arihna guna menjebak Tuhan Jesus i bas satu pertanyaan politis. I bas ingan kalak si nterem reh ia jumpai Tuhan Jesus, nina ayat si peenem, "O Guru, ieteh kami maka Kam kalak si bujur." Ipujina lebe Tuhan Jesus, tapi sura-surana situhuna menjatuhkan Tuhan Jesus. Pura-pura ia mehuli, tetapi pusuhna dem alu kejahaten. Ngatakenca man banta, labo kerina kalak si muji kita tulus arah babahna nari. Lit ka kalak mbereken kata-kata manis, tetapi pusuhna dem alu tipu muslihat. E maka isungkunna Jesus i bas ayat 17 nina, "La kin melanggar undang-undang agama Jahudi adi igalari pajak man pemerintah Roma?" Jadi enda labo sada pertanyaan biasa ya, tetapi enda suatu jebakan. Adi ikataken Tuhan Jesus banci, akibatna ia ianggap pro terhadap pemerintahan Romawi, janah ia ditolak oleh masyarakat Israel. Adi jawapen Tuhan Jesus la banci, ia ituduh memberontak terhadap pemerintahan Romawi. Tetapi untunglah Tuhan Jesus dem alu kepentaren, pikirannya melampaui akal pikiran manusia. Kai si ilakoken Tuhan Jesus? I bas ayat 19 nina, "Cidahken me lebe man bangku selambar duit." Jenari nina Tuhan Jesus, "Gambar ras gelar ise kin enda?" nina. "Tentu e gambar Kaisar," nina kalak si nterem. E maka nina Tuhan Jesus, "Bereken man pemerintahan Romawi kai patut iberekenna man bana, janah berekenlah man Dibata kai patut ibereken man Dibata." Uang itu menggambarkan Kaisar, artina milik sistem duniawi atau milik pemerintah. Manusia gambar ise je? Gambar Allah. Erkiteken manusia diciptakan menurut gambar Allah, e maka manusia milik Allah. Jadi kawitenna ras gundari enda, mari sicek i bas uangta. Gambar ise si lit i je? Tentu gambar orang-orang yang pernah duduk dalam pemerintahan, ntah pe milik pemerintah. La pernah i je gambar pendeta ntah pe ustad. Kai nina Tuhan Jesus, "Bereken man pemerintah kai patut sibereken man bana." Kita sebagai masyarakat patut mereken alu bentuk pajak man pemerintah. Mungkin kam nungkun, "Tapi pendeta, kita pe la puas nandangi pemerintahan si gundari enda, haruskah kin kita bayar pajak?" Mari sinehen apa kata konfesi tentang pemerintah. Dalam Konfesi GBKP, poin pertama nina, "Pemerintah adalah hamba Allah untuk mensejahterakan bangsa dan negara." Roma 13 ayat 4 sampai 5. Dalam pemahaman itu, orang Kristen bermitra mendoakan dan taat pada pemerintah. Perlu sicatat i jenda, pemerintahan itu adalah hamba Allah, wakil Allah. Adi nina Rasul Paulus, "La lit pemerintah si la i bas Dibata nari," nina. Berarti, adi lit si menjabat i bas pemerintah, mulai arah kepala desa, lurah, camat, gubernur, presiden, anggota DPR, ras seterusna, enda iizinken arah Dibata ia menjabat. Uga pe modelna, pemerintahenna, kerina ia banci menjadi pemerintah erkiteken Dibata mengizinkenca. Mungkin lit tondel i bas pusuhndu, nina, arah Dibata, tetapi la masuk akal, bagah ngenca pengkebetna, bagah ngenca pemetehna, kai pe labo iangkana, enca ikataken kai arah Dibata nari, la masuk akal. Siidah nge ia la erkemalangen nandangi Tuhan, bahkan keterpilihenna pe barenda lit kecurangen i je. Tetapi adi enggo sempat ia terpilih dan duduk di dalam pemerintahan, berarti dia diizinkan oleh Tuhan menjadi hamba Allah. Si kedua, orang Kristen bermitra mendoakan dan taat pada pemerintah. Enda pe perlu sigarisbawahi, kita kalak Kristen berkewajiban taat dan mendoakan pada pemerintah. Coba sibayangken kai si terjadi adi la lit pemerintah i bas negaranta enda. Maka semua akan terjadi kekacauan. La lit si ngaturkenca negaranta enda. E maka kita situhuna perlu pemerintah. E maka nina enda i jenda, selaku kalak Kristen, kita harus patuh nandangi pemerintah. La lit pemerintah si sempurna. Engkai? Sebab orang-orang si lit i bas pemerintah pe labo lit kalak si sempurna. I bas kebijaken-kebijakenna pe labo lit si sempurna. Pasti lit kelemahen ras kelebihenna kerina. E maka, kita sebagai kalak Kristen bukan hanya mengkritik saja, tetapi kita juga harus menjalankan kewajiban kita bermitra, taat, dan mendoakan pemerintah. Jadi temanta si seh man banta i bas wari enda, mereken alu patutna, emkap bagaimana kita orang Kristen ikut membayar pajak sebagai suatu kewajiban kita taat terhadap pemerintah. Enda menjadi pesan man banta, selamat melayani, Dibata si masu-masu kita kerina, bujur.